Saint John Perse, mon poète préféré. Alors Saint John Perse a écrit quelque part qu'il ne voulait pas que sa poésie soit lue, à haute voix je veux dire. C'est dommage, sa poésie se prête à la lecture. La preuve. Portes ouvertes sur les sables, portes ouvertes sur l'exil. Les clés aux gens du phare et l'astre roué vif sur la pierre du seuil. Mon hôte, laissez-moi votre maison de verre dans les sables, l'été de gypse aiguise ses fers de lance dans nos plaies. J'élise un lieu flagrant et nul comme l'ossuaire des saisons, et sur toute grève de ce monde, l'esprit du Dieu fumant déserte sa couche d'amiante. Les spasmes de l'éclair sont pour le ravissement des princes en tauride. À nulle rive dédiée, à nulle page confiée, la pure amorce de ce chant. D'autres saisissent dans les temples la corne peinte des autels. Ma gloire est sur les sables. Ma gloire est sur les sables. Et ce n'est point errer, ô pérégrins, que de convoiter l'air la plus nue pour assembler au cirque de l'exil un grand poème né de rien, un grand poème fait de rien. Sifflé, ô fronde par le monde chantée, ô conque sur les eaux. J'ai fondé sur l'abîme et l'embrun et la fumée des sables. Je me coucherai dans les citernes et dans les vaisseaux creux, en tout lieu vains et fades où gît le goût de la grandeur. Moins de souffle flattait la famille des Jules, moins d'alliances assistaient les grandes castes de prêtrises. Où vont les sables à leur chant s'en vont les princes de l'exil. Où furent les voiles haut tendus s'en va l'épave la plus soyeuse qu'un songe de luthier. Où furent les grandes actions de guerre déjà blanchies, la mâchoire d'âne. Et c'est la radio qui s'allume. Comment peut-on être ainsi dérangé? Où vont les sables à leur chant s'en vont les princes de l'exil? Où furent les voiles haut tendus s'en va l'épave plus soyeuse qu'un songe de luthier? Où furent les grandes actions de guerre déjà blanchies, la mâchoire d'âne? Et la mer à la ronde roule son bruit de crâne sur les grèves, et que toutes choses au monde lui soient vaines, c'est ce qu'un soir au bord du monde nous contèrent les milices du vent dans les sables d'exil. Sagesse de l'écume, ô pestilence de l'esprit dans la crépitation du sel et le lait de chaux vive, une science m'échoit aux sévices de l'âme. Le vent nous compte ses flibustes, le vent nous compte ses méprises. Comme le cavalier, la corde au poing à l'entrée du désert, j'épie au cirque le plus vaste les lancements des cygnes les plus fastes. Et le matin pour nous mène son doigt d'augure parmi les saintes écritures. L'exil n'est point d'hier. L'exil n'est point d'hier. Ô vestige, ô prémisse, dit l'étranger parmi les sables, toute chose au monde m'est nouvelle, et la naissance de son chant ne lui est pas moins étrangère.
Toujours, il y eut cette clameur. Toujours, il y eut cette splendeur. Et comme un haut fait d'armes en marche par le monde, comme un dénombrement de peuples en exode, comme une fondation d'empire par tumulte prétorien, comme un gonflement de lèvres sur la naissance des grands livres, cette grande chose sourde par le monde et qui s'accroît soudain comme une ébriété. Toujours il y eut cette clameur, toujours il y eut cette grandeur, cette chose errante par le monde, cette haute transe par le monde et sur toute grève de ce monde, du même souffle proféré, la même vague proférant, une seule et longue phrase sans césure, à jamais inintelligible. Toujours, il eut cette clameur, toujours il eut cette fureur, et ce très haut ressac au comble de l'accès, toujours. Au fait du désir, la même mouette sur son aile, la même mouette sur son air, à tire-d'aile, ralliant l'estance de l'exilé, sur toute grève de ce monde, du même souffle proféré, la même plainte sans mesure, à la poursuite sur les sables de mon âme humide. Je vous connais, oh monstre, nous voici de nouveau face à face. Nous reprenons ce long débat où nous l'avions laissé. Et vous pouvez pousser vos arguments comme des mufles bas sur l'eau. Je ne vous laisserai point de pause ni répit. Sur trop de grèves visitées furent mes pas lavés avant le jour. Sur trop de couches désertées fut mon âme livrée au cancer du silence. Que voulez-vous encore de moi, ô souffle originel? Et vous, que pensez-vous encore tirer de ma lèvre vivante? Oh, force errante sur mon seuil, ô mendiante dans nos voies et sur les traces du prodigue. Le vent nous conte sa vieillesse, le vent nous conte sa jeunesse. Au nord, ô prince, ton exil, et soudain tous mes forces et présences, où fume encore le thème du néant. Plus haute chaque nuit, cette clameur muette sur mon seuil, plus haute chaque nuit, cette levée de siècles sous l'écaille. Et, sur toute grève de ce monde, un iambe plus farouche à nourrir de mon être. Tant de hauteur n'épuisera la rive à corps de ton seuil. Oh, saisisseurs de glaives à l'horreur, oh, manieurs d'aigles par leurs angles, et nourrisseurs des filles les plus aigres sous la plume de fer. Toute chose à naître se répile à l'orient du monde, toute chair naissante exulte au premier feu du jour. Et voici qu'il s'élève une rumeur plus vaste par le monde, comme une insurrection de l'âme. Tu ne te tairas point, clameur, que je n'ai dépouillé sur les sables toute allégeance humaine. Qui sait encore le lieu de ma naissance? Étrange fut la nuit où tant de souffles s'égarèrent au carrefour des chambres, et qui donc avant l'aube errent aux confins du monde avec ce cri pour moi. Quelle grande fille répudiée s'en fut au sifflement de l'aile visiter d'autres seuils, quelle grande fille mal aimée, à l'heure où les constellations labiles qui changent de vocable pour les hommes d'exil déclinent dans les sables à la recherche d'un lieu pur. Partout errante fut son nom de courtisane chez les prêtres, aux grottes vertes des Sibylles, et le matin sur notre seuil sut effacer les traces de pieds nus parmi les saintes écritures. Servante, vous serviez, et vaines, vous tendiez vos toiles fraîches pour l'échéance d'un mot pur.
Sur des plaintes de pluviers, s'en fut l'aube plaintive, s'en fut l'Iliade pluvieuse à la recherche du mot pur, et sur les rives très anciennes fut appelé mon nom. L'esprit du Dieu fumait parmi les cendres de l'inceste. Et quand ce fut parmi les sables essorés la substance pâle de ce jour, de beaux fragments d'histoires en dérive, sur des pâles délices, dans le ciel, plein d'erreurs et d'errantes prémices, se mirent à virer pour le délice du scoliaste. Et qui donc était là, qui s'enfuit sur son aile, et qui donc, cette nuit, sur ma lèvre d'étranger prise encore malgré moi, l'usage de ce chant. Renverse, ô scribe, sur la table des grèves, du revers de ton style, la cire empreinte du mot vin. Les eaux du large laveront, les eaux du large sur nos tables, les plus beaux chiffres de l'année. Et c'est l'heure, ô mendiante, où sur la face close des grands miroirs de pierre exposés dans les antres, l'officiant, chaussé de feutre et ganté de soie grège, efface, à grand renfort de manches, l'affleurement des signes illicites de la nuit. Ainsi va toute chair au silice du sel, le fruit de cendre de nos veilles, la rose naine de vos sables et l'épouse nocturne avant l'aurore, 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 l'aurore reconduite. Toute chose vaine au vent de la mémoire, toute chose insane au fifre de l'exil, le pur nautile des eaux libres, le pur mobile de nos songes, et les poèmes de la nuit avant l'aurore répudiés. L'aile fossile prise au piège des grandes vêpres d'ambre jaune. Qu'on brûle à la pointe des sables, tout ce débris de plumes, d'ongles, de chevelures peintes et de toiles impures. Et les poèmes nés d'hier, les poèmes nés un soir à la fourche de l'éclair. Il en est comme de la cendre au lait des femmes, trace infime, et de toutes choses ailées dont vous n'avez usage, me composant d'un pur langage sans office. Voici que j'ai dessein encore d'un grand poème délébile. Comme celui qui se dévête à la vue de la mer, comme celui qui s'est levé pour honorer la première brise de terre, et voici que son front a grandi sous le casque, les mains plus nues qu'à ma naissance et la lèvre plus libre, l'oreille à ses coraux où gît la plainte d'un autre âge, me voici restitué à ma rive natale. Il n'est d'histoire que de l'âme, il n'est d'aisance que de l'âme, où l'Aken, l'Anophèle, avec les chaumes et les sables, avec les choses les plus frêles, avec les choses les plus vaines, la simple chose que voilà, la simple chose d'être là, dans l'écoulement du jour. Sur des squelettes d'oiseaux nains s'en va l'enfance de ce jour, en revêtement des îles, et plus légère que l'enfance sur ces eaux creux de mouettes, de guifettes. La brise enchante les eaux, filles, en vêtements d'écailles pour les îles. Oh sable, oh résine, les litres pourpres du destin dans une grande fixité de l'œil, et sur l'arène sans violence l'exil et ses clés pures, la journée traversée d'un os vert comme un poisson des îles. Midi chante, ô tristesse, et la merveille est annoncée par ce cri, ô merveille, et ce n'est pas assez d'en rire sous les larmes, mais qu'est-ce là, ô qu'est-ce, en toute chose qui soudain fait défaut? Je sais, j'ai vu, nul n'en convienne, et dont la journée s'épaissit comme un lait, et déjà la journée s'épaissit comme un lait. L'ennui
cherche son ombre au royaume d'Arzas, et la tristesse errante mène son goût de forbe par le monde. L'espace où vivent les rapaces tombe en d'étranges déshérences. Plaise aux sages d'épier la naissance des schismes. Le ciel est un Sahel où l'Azalaï en quête de sel. Où va l'Azalaï en quête de sel, j'aime. Plus d'un siècle se voile aux défaillances de l'histoire, et le soleil enfouit ses beaux sesterces dans les sables. À la montée des ombres mûrissent les sentences d'orage. Ô préside sous l'eau verte, qu'une herbe illustre sous les mers nous parle encore de l'exil. Et le poète prend ombrage de ces grandes feuilles de calcaire à fleurs d'abîme sur des socles, dentelles au masque de la mort. Celui qui erre à la minuit sur les galeries de pierre pour estimer les titres d'une belle comète, celui qui veille entre deux guerres à la pureté des grandes lentilles de cristal, celui qui s'est levé avant le jour pour curer les fontaines, et c'est la fin des grandes épidémies, celui qui laque en haute mer avec ses filles et ses brues, et s'en est assez des cendres de la terre. Celui qui flatte la démence aux grandes hospices de craie bleue, et ses dimanches sur les seigles à l'heure de grande cécité. Celui qui monte aux orgues solitaires à l'entrée des armées, celui qui rêve un jour d'étrange latomie, et c'est un peu après-midi à l'heure de grande viduité, celui qui éveille en mer, sous le vent d'une île basse, le parfum de sécheresse d'une petite immortelle des sables. Celui qui veille dans les ports, au bras des femmes d'autres races, et c'est un goût de vétiver dans le parfum des sels de la nuit basse, et c'est un peu après minuit, à l'heure de grande opacité, celui dans le sommeil dont le souffle est relié au souffle de la mer, au renversement des marées, voici qu'il se retourne sur sa couche comme un vaisseau change d'amure. Celui qui peint la mer au front des plus hauts caps, celui qui marque d'une croix blanche la face des récifs, celui qui lave d'un lait pauvre les grandes casemates d'ombre au pied de sémaphores, et c'est un lieu des cinéraires et de gravats, et c'est un lieu de cinéraires et de gravats pour la délectation du sage, celui qui prend logement pour la saison des pluies avec les gens de pilotage et de bornage chez le gardien d'un temple mort au bout de péninsule, et c'est sur un éperon de pierre gris-bleu et sur la haute table de grès rouge, celui qu'enchaîne sur les cartes la course close des cyclones, pour qui s'éclairent aux nuits d'hiver les grandes pistes sidérales, ou qui démêlent en songe bien d'autres lois de transhumance et de dérivation, celui qui quête à bout de sonde l'argile rouge des grands fonds pour modeler la face de son rêve, celui qui s'offre dans les ports à compenser les boussoles pour la marine de plaisance, celui qui marche sur la terre à la rencontre des grands lieux d'herbe, qui donne sur sa route consultation pour le traitement d'un très vieil arbre, celui qui monte au tour de fer après l'orage pour éventer ce goût de crêpes sombres, des feux de ronces en forêt, celui qui veille en lieu stérile au sort des grandes lignes télégraphiques, qui sait le gîte et la culée d'atterrissage des
maître câble sous-marin, qui soigne sous la ville en lieu d'ossuaire et d'égout, et c'est à même l'écorce démasclée de la terre, les instruments lecteurs de pur séisme. Celui qui a la charge en temps d'invasion des régimes des eaux et fait visiter aux grands bassins filtrants lassés des noces éphémères. Celui qui garde de l'émeute derrière les ferronneries d'or vert, les grandes serres fétides du jardin botanique, les grands offices des monnaies, des longitudes et des tabacs, et le dépôt des phares où gisent les fables, les lanternes. Celui qui fait sa ronde en temps de siège au grand hall où s'émiettent sous verre les panoplies de phasmes, de Vanesse, et porte sa lampe aux belles auges de Lapis où, friable, la princesse d'eau épinglée d'or descend le cours des siècles sous sa chevelure de sisal. Celui qui sauve des armées, un hybride très rare de rosiers ronds himalayens, celui qui entretient de ses deniers aux grandes banqueroutes de l'État le luxe trouble des haras, des grands haras de grippe fauve, de briques fauves sous les feuilles, comme des roseraies de roses rouges sous le recoulement d'orage, comme de beaux gynécées pleins de princes sauvages de ténèbres dansant et de substances mâles. Celui qui règle, en temps de crise, le gardiennage des hauts paquebots mis sous scellés à la boucle d'un fleuve couleur d'iode, de purin, et sous le limbe des verrières au grand salon bâché d'oubli, c'est une lumière d'agave pour des siècles et à jamais vigile en mer. Celui qui vaque avec les gens de peu sur les chantiers et sur les cales désertées par la foule après lancement d'une grande coque de 3 ans. Celui qui a pour profession d'agréer les navires, et celui-là qui trouve un jour le parfum de son âme dans le vaigrage d'un voilier neuf, celui qui prend la garde d'équinoxe sur le rempart des docks, sur le haut peigne sonore des grands barrages de montagne, et sur les grandes écluses océanes. Celui soudain, pour qui s'exhale toute l'haleine incurable de ce monde dans le relent des grands silos et entrepôts de denrées coloniales, là où l'épice et le grain vert s'enflent aux lunes d'hivernage comme la création sur son lit fade. Celui qui prononce la clôture des grands congrès d'orographie, de climatologie, et c'est le temps de visiter l'arboretum et l'aquarium et le quartier des filles, les tailleries de pierre fine et le parvis des grands convulsionnaires. Celui qui ouvre un compte en banque pour les recherches de l'esprit, celui qui entre au cirque de son œuvre nouvelle dans une très grande animation de l'être et de 3 jours, nul n'a regard sur son silence que sa mère, nul n'a l'accès de sa chambre que la plus vieille des servantes, celui qui mène aux sources sa monture sans y boire lui-même, celui qui rêve aux céleris d'un parfum plus ardent que celui de la cire. Celui, comme Babert, qui vêt la robe du poète entre 2 grandes actions viriles pour révérer la face d'une belle terrasse. Celui qui tombe en distraction pendant la dédicace d'un nef
et aux tympans sont-elles cruches, comme des ouïes murées pour l'acoustique. Celui qui tient en héritage sur terre de main morte la dernière héronnière, avec de beaux ouvrages de vénerie, de fauconnerie. Celui qui tient commerce en ville de très grands livres almagestes, portulans et bestiaires, qui prend souci des accidents de phonétique, de l'altération des signes et des grandes érosions du langage, qui participe au grand débat de sémantique, qui fait autorité dans les mathématiques usuelles et se complète à la supputation des temps pour le calendrier des fêtes mobiles, le nombre d'or, l'indiction romaine, les pactes et les grandes lettres dominicales. Celui qui donne la hiérarchie aux grands offices du langage, celui à qui l'on montre en très haut lieu de grandes pierres lustrées par l'insistance de la flamme. Ceux-là sont princes de l'exil et n'ont que faire de mon chant. Étrangers, sur toute grève de ce monde, sans audience ni témoin, porte à l'oreille du ponant une conque sans mémoire. Hôte précaire à la lisière de Neuville, tu ne franchiras point le seuil des liaudes, où ta parole n'a point cours, et ton or est sans titre. J'habiterai mon nom, fut ta réponse au questionnaire du port. Et sur les tables du changeur, tu n'as rien que de trouble à produire, comme ces grandes monnaies de fer exhumées par la foudre. Syntaxe de l'éclair, au pur langage de l'exil. Lointaine est l'autre rive où le message s'illumine. Deux fronts de femmes sous la cendre du même pouce visité. Deux ailes de femmes aux persiennes du même souffle suscité. Dormiez-vous cette nuit sous le grand arbre de phosphore, ô cœur de rente, par le monde, ô mère du proscrit, quand dans les glaces de la chambre fut imprimée sa face? Et toi, plus prompte sous l'éclair, ô toi, plus prompte à tressaillir sur l'autre rive de son âme, compagne de sa force et faiblesse de sa force, ô toi, dont le souffle au sien fut à jamais mêlé. T'assiéras-tu encore sur sa couche déserte dans le hérissement de ton âme de femme? L'exil n'est point d'hier, l'exil n'est point d'hier. Exècre, ô femme, sous ton toit, un chant d'oiseaux de barbarie. Tu n'écouteras point l'orage, au loin multiplier la course de nos pas, sans que ton cri de femme dans la nuit n'assaille encore sur son air l'aigle équivoque du bonheur. Tais-toi, faiblesse, et toi, parfum d'épouse dans la nuit, comme l'amande même de la nuit, partout errante sur la grève, partout errante sur les grèves, partout errante sur les mers. Tais-toi, douceur, et toi, présence gréée d'ailes à hauteur de ma selle. Je reprendrai ma course de numide, longeant la mer inaliénable, nulle verveine aux lèvres, mais sur la langue encore, comme un sel se fermant du vieux monde. Le nitre et le natron sont thèmes de l'exil. Nos pensées courent à l'action sur des pistes osseuses. L'éclair m'ouvre le lit de plus vastes dessins. L'orage en vain déplace les bornes de l'absence. Ceux-là qui furent se croiser aux grandes Indes atlantiques, ceux-là
qui flairent l'idée neuve aux fraîcheurs de l'abîme, ceux-là qui soufflent dans les cornes aux portes du futur, savent qu'au sable de l'exil sifflent les hautes passions levées sous le fouet de l'éclair. Oh, prodigue sous le sel et l'écume de juin, garde vivante parmi nous la force occulte de ton chant. Comme celui qui dit à l'émissaire, et c'est là son message, voiler la face de nos femmes, lever la face de nos fils, et la consigne est de laver la pierre de vos seuils. Je vous dirai tout bas le nom des sources où, demain, nous baignerons un pur courroux. Et c'est l'heure, ô poète, de décliner ton nom, ta naissance et ta race. Écrit à Long Beach Island, New Jersey, 1941. C'était Exil de St. John Perse. Extraordinaire, extraordinaire texte. C'est absolument magnifique.